Srangsalo 48 Koromsora, Chichingsora, Roto Ruaja amchaio kaisa pandani bisingtwi khlaijakha joining panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 10 family ni 42 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha 48 Koromsora mondol achukphang Sanjit Debbarma. A salni joining khlaijakmani pandao 48 Koromsora mondolni achukphang Sanjit Debbarmano karwibo manjakha Janjati Morchani adong Joy Bahadur Rupini, Kwcham mondol achukphang Brojolal Tripura, Poritos Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno dal bidal bodol yakarwi 10 family ni 42 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha pandao manjaknai naruairok. Media jara norok phainairokno paiphlaiya hambai. Tini chini Koromsora Bidhan Sabhani antargoto Chichingsora Panchayat ni BC ni 34 number booth o tini kaisa chini lamsokma panda. Ei panda o Tipra Motha, CPM ebong Congress ni total 10 poribar ni 42 voter tini chini Bharatiya Janata Party o hamjagwi phaikha. Chwng borokno paiphlaiya hambai yapharo ebong bongno chwng lamsogo je agami dino chini Bharatiya Janata Party ni je naharmung, je vision, je Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas, je sahorjakmani je vision chini, chwng jotono twi dului jati, dhormo nirupekhe chwng jotono naiwi chwng agami dino ei elakani development ebong chini Tiprasarokni boni odhikar, boni manthai ebong ei parani teibo development chwng bahai khe khaimanai, obono naharwi chini samung khainai. Ebong chini BJP ni uddesho obono je kwlwkjak borokno chwng bahai khe tisanai, chwng borokno bahai khe bwskango twi phaimanai. Chini bwsa bwtwi bo, parani bwsa bwtwi amchaini borok bo jate boni bwsa bwtwi bo agami dino kaham school o, Ekalavya High Central School, Navodaya High Central School o porasona khaiwi chini bwsa bwtwi bo phainai bwskango chini dophani bagwi samung khaitung, chini rajyoni bagwi samung khaitung, chini state ni bagwi samung khaitung. Obono naharwino chwng rajnitik babe chini Bharatiya Janata Party ni uddesho. Obono borok hamjagwino tini borok jara 10 poribar ni 42 voter jara phainai, chwng bono kha bai hamjakma yapharo ebong bono lamsogo ebong borokno agami dino jotono chwng yak miloi samung khailainai ebong ei elakani development bagwi samung khainai. Longtrai Valley ni simi Kironni kokthum, Chini Khorang.